Depuis plus de 7 siècles, le violon à 2 cordes orné d'une tête de cheval appelée morincourt occupe une place de choix dans la culture des populations nomades de Mongolie. Des sources écrites, datant de l'Empire mongol des XIIIe et XIVe siècles, font référence à des instruments à cordes aux manches surmontées d'une tête de cheval. L'importance de ce violon cheval va bien au-delà de sa fonction d'instrument de musique. Il constitue en effet un élément essentiel des rituels, des cérémonies et de la vie quotidienne. La conception singulière du morincourt est étroitement liée au culte du cheval, cher à ce peuple. L'instrument se joue le plus souvent en solo, mais peut aussi accompagner des danses, des chants, appelés urtindu, des récits mythiques, des cérémonies ou les tâches quotidiennes liées aux chevaux. À ce jour, le répertoire du morincourt a conservé quelques airs anciens, comme le tatlaga, destiné à dompter les animaux, vestige d'une époque révolue où l'on prêtait à la musique des vertus magiques. Le corps est vidé, de forme trapézoïdale, et muni d'un long manche dépourvu de frettes, au sommet duquel trône une tête de cheval sculptée. Juste en dessous, semblable à des oreilles, 2 chevilles font saillie de chaque côté du manche. Habituellement, la caisse de résonance est recouverte d'une peau d'animal et les cordes et l'archet sont en crin de cheval. Malgré sa conception simple en apparence, le morincourt possède une étonnante richesse de sons expressifs. La sonorité caractéristique de l'instrument est produite en frottant l'archet sur les 2 cordes. Les techniques de jeu les plus répandues sont les poussées tirées d'archet de la main droite avec divers doigtés de la main gauche, les martelés et les pincés, différentes formes de pizzicato et les glissades, techniques empruntées à la musique chinoise. Les techniques instrumentales ont été transmises oralement du maître à élève pendant des générations. La musique du morincourt a en effet toujours été difficile à transcrire en notation classique, du fait de la présence simultanée du ton principal et d'harmonie.